Ngiyazithi amapolisa sewerede kwa-Sergeant Faninkosi. Nizamkhumbula ngasithetha ngo-007. I-00 agent yemuvi ka-James Bond. Ngiyayikhumbula ndithi. Hayi-ke kuthiwa amapolisa sewerede kwakhe ke ngoku awafika angagalelekile kwakhe. Bafethu, kaloku uSergeant Nkosi ningamlibalanga ngomnye wama-crucial witness thina ebesilindele into yoba from being i-witness kaMadlanga Commission kuzathiwa xa kubalwa aba bantu bakunamapolisa ayi-12 abanjiwe. Besilindele negama lakhe pha because nje into akazithethile nje zininzi futhi ezi-implicator ke phofu kwayena self. So nje eyoba kuthiwe usasindile kula 12 hayi bisasimangazile. Hayi ke kucacile nje bamapolisa wethu wangxamanga athe chu ncembe hayi sewengene kwakhe arida kwakhe phofu bafuna nje ba athe sidle ipasika sigene epasikeni sithi simthandaza uYehova sithi siwamamela amazwi asixhenxe siwamamele noko sesazi into yoba siqhubela phambili asimanga kuMadlanga Commission noba ise on pause yona since sizawuphinde siresume nge-7 ka-April. Hayi bafethu kanti thina lento uzayidla kabuhlungu mos ipasika.